Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwantumurilia Ndizi TV ngukwani bene ase entunda yende imejo muroberio bwensakya omugani twaganyete obera wikirana ase studio emambi ya bono oyore omuske Bill Nyamongo oyo bwate ekerenga anemono aso kora amuntilio ase ebunge elia ya Nyalibali chache obera wikirana ase studio astrabeto gosanga nere aso bwagale anemono igoro yamangana arengete ebunge ejo atumanyinga naraliaya aberega korra ase bunge ejo ya Nyalibali chache na boigo nkerenga kieke abwate ase ebunge yo asokwenekinga amoncherio abeire gago korwa ase ebunge eyo sanganintwe wetera asumtandai to Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na wetera asumtandai to www.ndizitv.net namba yetu SMS 0792192834 sanganintwe ase emambi yabono andaonzi ase oto tengrete wakire ndugu mtangazaji, karibu sana imea Ndizi TV ni matenga ni ntunda yao entangani wikirana ase Ndizi TV asikulendenga. Asante sana. Na vera tokenga nare otakumanya tumani yango amalie tago ayeningo na boigo asubu agaro tumanyinga ngayukorwa. Bas ndugu mtangazaji ritangani ntege tangani tiga ndakwani abantu ba Nyalibali chache n'abagusi bonse asabaika mbakwani wakire bya bas rende ni matina bange timumanyeti lakini enkoro kwa asamalie tankoro kwa Bill Nyamongo ni gando mu niboira se Nyalibali chache at Central Ward. You understand that Central, Kisi Central. Kuna hande ina chile ko kind of ko bamanyi buna abantu barambole na ngoyo batake tabageni ase siasa ya Nyalibali chache barasire namangana ya ndreto na abantu bange barambole na kirende utare gocha otokonye gaiga so bone gendo narolire na rigereiri na kwanire n'abantu abange umustangazaji bamboli dibuna ninsoye kerogeke ninduanire kerogeke am aspiring so rero natakamba iri chibuga igase ase show yao muna enkora na anchira waswa korani sekerogoki ya Nyalibali chache mbale bakulireti ase mambia bono bakwebulinga anene mono inkyokora bagokora sekera litukuna boigo korwa asama tukamaiga no kwara birense itu akenyo senkwara soka nendo kwirana bas really swarigia injano somete gaiga Nyalibali chache somete school Nyamage ngasoma Nyaura ngasoma Kisi primary njano mwana ino kerto dana amanyinga blood ya Nyalibali chache umunyalibali omanyane bas injironki netega iga korona ko kurwa bunga gaende school Nairobi bas rende naine garona atgango rende ngenda go chisiko naro nsome elingira necho konya abantu baitoga kagenda go chibongereza enga somororo karu bongereza kagenda America naro kogendera namasomo and so merta mangana a political science na economics you understand mangana economy na siasa ninyi understand it na economy karana amangana amasomo education abwato bokongo bana nasa abantu baitoga iganya Nyalibali chache na aronga na kameta amasomo asa mangana education all right ere
buya kigima abari bandiziti babere okumanya asobwagale nabo igo kwabiro gusanga 90 ane mono ase enchira kwabiro okina gokina wikira ase kwabere gokira na igo babere bakumanya emambi yabono askulende togoso ayemase mona kumulikira ebunge enyalibali chache wikira bono iga na nkiora ukwanera igoro yebunge enyalibali chache twachakira noena sensemo yamagenderero yechipara amagendero yechipara ine bintu bira senkoro yane mono karato kurigereria amagendero yechipara senyalibali imbwata concerns chinyinge kiagara asenyalibali chache bono bnerega nero area the constitution siali para chitaro siri muyabna karongo taro so chibonchali osechi bobasi and so on nyari bari para nchiro siri bujai omna chitakeira ko banyari bari chache bono na kikinda to na inki abakongo mborobi naende na kinda akonye ase amangana bunaye Alright, ansemo yende togosoa asensemo elia erengete chisemi omubunge nabwate ekiganja keriko kunga CDF ayoro chinga ekiganja gya CDF kyabiri otinerwa asenchera erendo ngeri tangani so otaraga ndagabu negubuna achipara ngwata getenga expand yo bakongo baro yara tinta kora magaso yo gotuma kandi timaso no ngeli bagali koira no chipara chira se asegusi chipara nchiro chitara tibwa tobo kong na ayitira ngora kuligereri na abantu banyali bali chache bokong kibabwata chipara na aligereri para ya korumwembe ochia nyaura minyinkwa lero egweta campus pare ili esargeta mono attention teraba given yororo na abantu babwate obokongo bakwanira na nje na aligereri para ya nyantrago kebos ya Bisabo road ti obokongo mbora se pare yo a national government was on MP na bwenta ko push binta se pare pare ndena ko kuna nyakwana nyaguta kegati eroti pare ina ro bwata bokongo ko bwata kana no go chungusa kwana buna na etre kana kwana kwanira na bantu obokongo mbora se pare buneyo arafu ne ro bo barajo Kenya road ere bwana te erosu igo buna orojengo kwana iga nechipara chinde nchiro chinyinge chine examples na raro chipara chine the attention yo mubunge kene kara kwaru mora mtera abe ko chipara echi na aba ntoda gotena aba aya community ye mbabu ate bindo se byobolemi osaba antu barwale mbata yete ko move the ebintu bako grow ochechiro barate mora mtebekiri ewa alright ase ensemo yende tawagane oso asense media CDF orochinga yabiri otenerwa asencherere ndonge CDF litanga nirende tganga kerobuya omo current MP ngote mali lakini egento abantu buna naragambira n'abantu banyali bali CDF ne bwata bokongo kiagera litani bune bangira buna ward administrations ndo tina anda kolege nteki akorugabo na CDF yenga bano bune koewa abantu buno manyikanete bali poor bali batenya aliti abana babataka babwate special needs attention tindo jo senko wero byagabo egento kende getango ya CDF na asensama ya nyaribari chache to koe ubesa ochiko somera outside nyaribari chache igo gukonera asense miri chibasari yewo yes asensama ya CDF chibasari bono concerns nero abantu abange bagotana that's not right yeah now chibasa no umunyaribari umwana w'umunyaribari na babu yanta uchibasa asaro education yero buya nabwo yanta ko gendo asome study anyore basari yaye tali lazima chibasa chitumeke yari bari chachoka ewa right umubungi nabwo ate nainde mirimo yo kwagakirasi
eo ntamanyenga ekero kwa biro korigereria nabo igokoro butukibwa urochinga mubunge nabwo nate kwagati sukuru cyoboroso primary nabo igo secondary ensemo na ire chibesa asikiganja kiaye urochinga chisukuru cheto umbia chira sensemo ya nyalibari chache yeah ngote mabare lakini nchire boronge especially chisukuru chirikero chirulo omna na itire ngora nchiri nchibwati ogokonya goisaine chisukuru ichinyinge nchibwati chicho ichirororo ichire 1 or 2 or 3 chicho itari completed buya na bali go change chi town chicho chiro enchara chikoro suwa rochende siasa agabungo soerona ngoko egulende etenda yo chokale bintebi is it our friends is it our relatives egento bunekyo lakini tigega asyakoru ekoru kiromo yari barchachage ni koru obo nyano mwana nyane skuru baba treated equally. Yes, all right. Ensemo yende omubunge nabwate emirimo ane mono yoko enekinga obeire gagoikirania estima negati emero biri mu bunga bwendete goikirania akiora kwanderane mono ase okobeko westima ase bunge ya Nyaribari chache estima nero mbagendreta lakini estima ya Nyaribari chache ne concern cyo konyora abantu bali barange chipara nabo bakanyora estima okogenda guchime mashindani bantu bali uchimali mbaranyora estima no bachake program yokoro kuna last mile project not everybody is getting and okonyora buna okoye buno manyikanite entagete buna muntu ndebwes equally no bo mutaka no ba muntu enyarete estima konyita gitonya nyore all right. Kyo tonete kumurekera ase omubunge nabwate emeroberio emenge abwenrate koba gago ikirania nabo igo naireli bagalia bene asobo tenenera abamenyi be county ose ebunge y'Nyaribari chache anemono ase ebunge nabwate bagalia representation aruchenga abamenyi baino babeire represented asenchera erendonge kwawe miswada ne no maite miswada ndeboli abekira ase ebunge kila kitu toka buna yaya akindo je buna na kita ito terena kiara misada iteyo chi policy chiro usokolgere bune seme ilikuwa rocha mangano obuoyo bobu ajetemna semara babe arosiru abandi barigo 44 egende kuna yes garalenda abantu baito baumia boyo mboyo oisaine bo wetu around mna narabura boli dinsa ko yanda mangana yo boyo na seed bituma biri bigo chikosimekwa yo kanyora buna bantu bonse mbamba what access to that na chiba sagete ngo boli chitari kiro monto kwenyara kanyora bitume bigo kanyora boyo na ode yo ko bekeri ta wacha koligi boyo ligo chakosoka ose metinyigete kwa nyoro kosimeke bituma biao so okorora buna na birobyo egento nkerobna na kyomanyikanite kwamanya kanyora uboyo kwa makanyora ebitumebi ebintu nebi bwente bibekwera ini ere buya kigima kolende kero koba gukuriria ase ense ya Kenya nabo kwa bote banga kwa rachire enseria ya isi kwa biro kuriria na kebinto bikoba bigokorerwa nkira kwanera anemono ase mbunga inikio kwa biro konyora sense chiri chisi ko bura konya anemono aso koreta mu nchiro tya kirino ena sensemo yobwaga chiu chipara ngaki chipara chikwa gacho sense chiri chisi ko bas chipara mna arata de chinse chisko no maene chipara gasi okonyore okoru mbiye gasi okoru egento kere we set tofauti ya robna chipara chito okonyora buna leaders sometimes intervago ika vaena chiba sange chabwena to kaswasi chipara kind of corruption chiba si chabe kwe ensamenga chat konya kobagerwa abantu asense mona kitwatana tukatoa bangina bamarangeti aya ribaga chipara charko be kosena moram chiba se cha eni gochia bae gose marangeti gose mochere gose kendo bnekyo gose sukali yondo kieli tukeli mo kyo in 2 months monta nyali gento bnekyo lakini amatuka mange para te yo goso korwara ko etaligu
ebintu bune birende kwanyora buna corruption inga bune with our leaders tikelgento kia abandi bali bakana osekara kwarira omuntu ako abantu amarangeti osako abantu omochere na nichi basia yarusi umufuko yaya okanyora chibase chinchiri chiale ne chichi project get ose udamaduni ose education ose chipara ose kende chamanya ko kwanya na chichi kwanya ligugo chiko ko bagerwa abantu asensemo yamagendero ande anemono akero kuri no kubiko gwistima teknolojia tumanyango sinze chichi skonge chabere chigwikira nabo yonkike bwende ta korugusiga gerinde korama onchiri bunaye kunya amonyo estima especially samangana technology estima ni muhimu sana so chakanyora chi industry yan small industries we need estima as chinyomba chito chi community chito bona senga kiye estima neta kerdo chinyo chi wifi ngweta chirekregent estima nere muhimu estima korentera magendera mange na buna twata birene estima chipara ibina bintu korora bigendera tegali na ekaro umuntu ayirwe tenda yokoro siepara ne bwana toligerelwa yara egento kagendera tega muna bono na etangora ganga ite pare korukoro baracho bakanyataro talbina no muntu ngobe on the spot pare yebe kirera amra kini bone yebwate bitonge vingi cho pothole ogo chikoboli na how long pare yaro setgwen tinda tkumanya ngoro setra kini ukoligerelwa kumina abantu baite sinero bune tokora nkie pare yetwale chi potholes and tra kora nyomi akebere wono sikolge linyangumbu umuntu akarategende ke akatek res we have accounted for what happened nkie kakora so corruption bune inero ororo kwanya na muntu linsa chindo ro kora gasi elta chetu kutumia standard materials cross pare liankong bune takeire so inkorora na esichinse changumbu nye muntu bwate tenda yogoro siepara epare korosu kikamilifu yes all right ugendete kumulikira amangana yontoro chinga immensity wa Kenya ekirenga nkero kendete anemona otebanga ntogwendete mato mwemsi nkurwale basari omubungorwe basari omugabano basari no more wenze ngorwale basari kolende bono ekirenga ngirya chire busekerenga linga chibasari chonsibe chibe chikoletwa amo nako bekwa sechisemi ne kwene kichisemi nko bachire echiabusa timaitinga aye kuna kora wacho runo mubunge ekarenga lekinga kyora bokuire na ende nchira kiye orabe ukwanira mono igoro echisemi chiri mense etwa Kenya nichinse mochiri chinse chisiko tuangu kwane kiwata bega tanga ni igoro yogo chibekra ni ama asomo bunge mo governor ne MCA and so on inya ko ba igora kire ko nyomo nyali bali chache timbwa tiboko akini ya ko ba igora na enda bantabu usaba uchikokare ganyona ba use rigende kuna totaba na administration wise chiba sachi asire somewhere chiba sachi achire go chitata kere go so that umwana nyali bali chache go sabantu banyali bali chache are not gaining bakora igora kini munyali bali chache a win I get help sina shida all right engana ere engia bono elia kabina bingo kogoli nga chiseme chinse chisikunga kiro chiro chiri na inde ense to Kenya kire nga inde gita to kolio kora koleta monchiria chiseme ne gando kere muhimu lende tro chibuna chiseme no na to korata na ki education is the key and chiseme chinyane ichiko to levelize just pia to beka se level ya mono bumutaka no boyo bwenyarete toronyorete chiseme mwesi pia mokolengani bas wana lende kiro mwana ole nyari bali church kiro mwana ole usi ole Kenya na ale entitled actually to education so ikina kya bantu bakwe emphasize nyo isko gali asichinse na etire education is a basic thing for any child na oiso kutoka muna nyore sichinse chiri na kobwata abana bawo mwana oyetali ku school na boko bwato nkyo mwana yatali ku school so na galende tuwente to talibuni to adaptive into biskora kine na tuwente ku encourage abayiboli na ngwa kera abayiboli banyali bali chache na ba gusia search ngo bakira bya so kogenderera gotema kubeka abana baito ku school kera education is important abantu bari bakatana on education ndabana batanya oragasi
education ne yaki lakini ondeta ko ngaina igo tigo bana basome nabo education ya mwana yakanyora nabego cha kumukonya nchebunande iga na nchero muntu na kineire ga no bokongu na kirege nto aiga Kisi Central lakini rende education ne aba yankonyire yanyikiria mpaka sendega nabono ko ndagete ko soai kiroge kamna UN coming MP ga ganyari bali chache nje tari muna mbesa ngata gete chia antu banyari bali chache mbe ko mufukone nje ne bwati basi chiane nje bono ndagete konya abantu banyari bali chache ende ga purposely ko irani yoko bokase abantu banyari bali chache nje ndora na kinko bakonya ni tindi gawe chiko ko takabes cha abantu banyari bali chache ere bujaking ma kwa tobe to konera mange ali andrete imebunge yo onagani komanyanga nkira cyo koleto bautura chakira a sensemo yechi basari kwa yo tebanga abantu ndiko bakwegwa kubwatakananga buna bamanyire ayinkira cyo korelinde kwene kinga obwasi okumboro na enda abantu bali bwendrete kuba bakwegwa basari babere bakwegwa as basari ende tindi for the idea ya ward administrators iganda prefer usengwa kine chiefs na sub chiefs na community elders we identify abana bali in need so that kera karo kolera ali ko babuna kwa nyara friends abana ba friends ba kolentu umuntu bunamanyikane tena ko we basari abana bali bali in need they don't get help they need so you go and watch a different here kina kinda akole na ending emphasize renda sabana bale bobwa special needs korane bale neglected muna na it around message jiri ko ganda directly as bale where they need it yeah we'll emphasize that all right ere uyaki matoko kana semedi tibasiri cha CDF kwabo kwanera anamon obwaga chigwe birasi nkiora chokora anamon asukone kinga ebirasi nkwaga chubiri naboyigo tiskuru nkwaga chirase ebunge nyalwarishacha bas ebirasi ebirende nabo nkotema ndale naki chibase nyiko bachire directed to the right projects which they are supposed to do na ntonda akole byarende naende nkorana tingo chikorenta masani bane relatives bane ko goterere binde byo cyabu no corruption ego so muntu wa apply na nero go cha kole tende yo so go cha kole go cha kwa cha gali should be a professional and ko ba held accountable yeah that way we make sure that we getting a result from the money we are paying tiba shitokwa to wakana ndoroche matokeo aroro yes yakima ensemo yende namangana alengete chipara nakiora tukone kinga abamenyi be county bose bunge ya ongonyora bale obokoli obya asensemo chipara binango soaga buno ntagete ko suguma ko rubunge ko the national government bitoki bikorwa ko ruchibesa ndora na chipara cyanyari bari cyaji ndacyo kichikire standard yechi constitution chinde kiricha cyarosali ku chipara na renda abantu rende banyari bari chache na baro enjoy rende chipara kyara na nago tebi na rigere ya sinyari bari chache na ro na ngo produce bale binto awo ngo produce bale tea ngo produce bale coffee ngo produce bale nyore bituma sugar cane and so on avocado all these things we kabi suki we chichiro we ka chipara rende chitoke iwa ekaronko genda gabu engo chiko emphasize chipara chibasa chirure ndona chibasa chiachira chipara tindi ko chiko chirusi onchire na nchi convert nchieti kabana ko ankara marangeti ko ankara mochere ko ankara gento gete na minyoka nega alikorwa igana chinchiga na abantu batano ga chibasa nsa ba go ichora na minyoka na chinchiga ali na so ago chikyogoro na chaka ko chibasa chindega bono aitali arumagendro ali tutagete talima to abagusinga tabarende nambu atenda lakini amangana yoko bwatenda tago chago tokonya nyitutageta magendro endagira ya rero okoli ende bono onyore na para to bwati education teyo so turatika amangana ko bwatwenda tigatokora magendro nyari bari chache kina kire ntondageta ko emphasize
ere buya kigima tugusuka ase ensemo yende elia erengete enchera mwabeire mugutenenerwa ase ebunge elia enene anemono nonyanga nenchero mubungo ino abaga gwakira chikura omuswado oli gwechibesa finance bill mwabete muguisane kenjero mubungo ino abera ko represent ase bunge elia enene osina endenga inkyora chokora su represent abamenyi be bunge ya Nyalibale chache ono ntu abete satisfied na anyengo korea kenda se bunge ose financial bill igankwira namboli abantu bane asinyalibale chache nakibatagite tali yankoenda nchigo chaka kwake ekura yane go please go se my master so sabantu bale mutu go se ese chamande yaya igankoboli abantu banyalibale chache nakibatagite ngake kuleyo ekule yengo chiwaka nichi kubakonya ikina kinkoliga dutangani ntara haka amigo sentara vote yes right ere byakima asense mwendaga ni kumanyanga mbindo kibyo ligetiko chiko koreta usemi swada kyo ligetiko chiko koreta ase bunge ibera chikonje lyo bumabumu Nyalibale emisada lende not what na got every inta to emphasize on roads so much chipara bune chinaro examples inta katendo labina chipare chiarosirwe na nye chiko ba tamak very good kera na rana mona lyo mo president ya chaga iga na rora ba bakaru list yebinto bibwene tego koru karano mubungo itawa na misi yake kiagera akaragota ni para ya nyaosia 200 miles iga ya soire go chinyamira ina ere para goteba abwen atake takoros akiri wano arosia para ndi go chinyamira kwa talibu na tinda abantu banyamira batware para akiri wano yo no umubungo Nyalibale chache chipara nchiro che Nyalibale chache cyabwenda kwa ewe president na I emphasize on that so ebina bibi ntonga enda ndigereli ibintu bitwata na electricity ndigereli farming ndigereli mpaka nyo health kya nyo na insako ende question ya health iko kanyora buna chinyakitali chinyingi cha Nyalibale chache mama malio gatayo echira understaffed na ebintu bine na bita itakoligere mono na inyabu ko nganchira na bongo kwa na about Nyakitali bine ye korokwa ya ibeno ere actually Nyakitali ya ibeno tachi tkonye mention ya second ase a list ya binto a president ya bone to konya da Nyakitali tera era actually ere school ya KMTC Nyakitali is not completed ndugu mtangazaji ndio nabonta itentangio ngakere byalendo mheshimiwa Tong asoko chake program ye school ya KMTC which was a good thing to start akile de binto bikabikare nembia be tombiro robita ntaro tio sembia kore to accurately kera bano togo chake Nyakitali ebuat togo chake KMTC wale Nyakitali ere gabu nigere health center so health center yana kia banafunzi aba bago chikokole program we na ibago chiko practice when there are no enough wards theaters in chiyo so ebinto bune bi maternity teyo Nyakitali ya biro is just 1 or 2 rooms so ebinto bune birende anga aligereti naki tukatura promote tura move Nyakitali to a level 4 or 5 or 6 tumanye ko igora KMTC so that banafunzi aba ekaro bago cha kogenda internship Nyakitali no era enene bago so one of the currently Nyakitali enegenda ne health center or they going to practice yes all right endo chingana bange babero so imemoro bergwensakia imambi ya abono Janet Kangina from Nyaura watching ndo chinga almost riwe sukuru na kuru na enda tuko moroberi wensa kimambia bono Michael Nyakundi bo matara ndani yo moroberi wensa kimambia bono Samson Ongaga ime yo moroberi wensa kia Lydia Kemunto tuned in from Nyaura well presented Duncan Ombane onchiri korwa ontaji ime bo machog bo magacho bo nyamachi bo basi enjoying the moment of the program Kenya na Tenderi niko ndani na Calvin nino chinga Shari Mildred
na team ensaki Jumatatu engia Nyandika Ben kuru Ogembo Monsora Nyamache sub county na ndati kwa tumurubiri wensaki Emambi ya abono igatia bara kwa tumurubiri wensaki Asemambi ya abono genda kusanganiza sumtanda ito www.ndizitv.net Facebook Ndizitv News Digital YouTube Ndizitv News na wetera sumtanda ito www.ndizitv.net na maidha SMS 0791928334 sangani tumonchumulio Ndizitv anemono igoro kirengato na tukotwara ase Emambi ya abono igoro yamagenderero yebunge elia ya Nyalibali chache asenchera ya bene yokwene kinga ankumulikira tule amagendero asemambi yabono tubwate omogeni oito oyore Honorable Bill Nyamongo besangana inte amange anemono aliamulikirete aborai nabo igosiasa ase bunge elia ya Nyalibali chache tobasa konyegera kogenda tule asomotimoko oromoke kolende kinawe inkwirana ndobe tokoenda gusanga no mogeni ito ase Emambi ya abono ase nchira yobwagare Tiango terasiomia ase chiduka. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi ayumure nigiata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsaye chaye bwenyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu chubusungo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigurule nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Ilikuma Nyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Butambe kurumu chubusongo edukane yemuyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited bunabono konya barinchira ya wholesale bune sukari omochere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge konya bari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba Kirisimi Asikinambichi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Owuru Superstores yonyolevi ne no mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kirete iregeseri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBA and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bunabono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba
bakanto bwate bikoroto bone ganto introduce bikoroto na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogocha sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntobwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi Mitumba kwanyorere karaboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye gwanchira bare insurance chiko bwatya NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose na bo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikune University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagaligi yali kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine byabaroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wa gusoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru weka karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli naboigo gusire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya mune birabo unabono kelija drama na music kelija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kisii Impact
Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakiro mu rubiryo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge. No bali miyo mu Kisii opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili. Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigo tokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko. Ngurwari atora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange. Ande karabu ajine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737 746
368 gose 07 12 526 764 n'abantu abange bayeteire ga naende babwenire igo totwara bwoba bundi bwensiakera bwachire ase kwaranyura mario munari nyagitari kwangire koigubuya morwaire munari ari chronic nkonyarwari tole Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ntumurelia Ndizi TV nkwani bene ase entunda yende entunda yomwelio imejo moroberio wensa kya astenzo sanga nomoske Bill Nyamongo yoende usanga na into amange igoro ya magendelero na siasa jibunge elia ya Nyalibali chache kutoka ime county ya Kisii sanga na intwe wetera somtandai to Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na wetera somtandai to www.ndizitv.net kwa vile ukwana na intwe igoro ya mange anemono aliarengete ama gendero ase ebunge elia ya Nyalibali chache ntubuate umoroberio bwa machi ensemeria ya Kegati aurochinga macha aliabere akonya omumenyi we bunge ya Nyalibali chache na endengike bwendereza korua elinde omumenyi we bunge yo abe gaokonyeka. Asante sana ndugu mtangazaji. So ndarachi kukua na butigango ndara shukuru Ndizi TV so ko leta gaigarinde nkwane ibirangare byane bya Nyalibali chache bono amacha ya Kegati nabwo atobokongu kiagara karo a project ya chagete twatageta amacha ya rakonya abanyene ba Kegati bono abantu ba Kegati mbali konyora amacha ya ekero amacha ya arosiri gukora Kegati amanya ko irugo chi town agenda nyobo na gochi bonchali and so on lakini rende abantu ba Kegati rende barabungi batari konyorera amacha abenga buno monte kwa nyenya gosene mboli akwanya nyarabageni lakini bona bageni bayira mpaka liyo bayira kirege ndayo manyana kende ngetikalityo abo karagento okora kudanyore no manyane kwarengi so abantu a community ya Kegati nere concerned na etira ngora ko boli amachi barabwa abanyene match tal directed uchiase image ya abantu ba Kegati na macha ya rende project yere too slow batali bantu bonse banyorera Nyalibali chacha macha ya asaite terende all right ere ujya kigima asense mo iria ya Nyanturago ngira kwanera goro inchi emagenda sense me Nyanturago rende mba kwende project njare ngo Nyanturago project abandi bakeba ne astrip yari go chikobo abandi batara ne stadium akiri mone areas yani magekeni yose nkeyo keganreta sega Nyanturago now this is a big parcel of land when the cover developed into needed stadium to needed til kera planning jare ngo yokunganya airport yani airport ekoru Suneka banyiro sasa mna Nyanturago and some other places bono okorana bono kirege stalled nothing is happening even though kina kinta gete ko karongo so ime buno mubunge Nyalibali chache ikinege ento akamonta gete kuligera ne project ye chiba sanga ichi ya chetu chiba chikanda kwenye tsuguma what happened yes right and same yende ntubwate abasaye maitenga ababunge nkora organize bare chinko yo bose eti tournament ababunge mbabwate chinjera abaraye bagusira abasaye mero birikyo bwate ucha saba gusira abasaye as edine swali yana sana soko liboli titanga nitiga nda nkora kitake chance yo thank young people, the youth, especially abakero kana Gen Z asega singi yabakora na ega singi yabagenda tokora asoko to nyoli bali onyoli abanyasiasa bali
bakoba inyorina nkiba bwente gokora nkiba kere chikora ebi imbindo kibara bibarente tabu bunge so lende jen siba yari bari chache go ikamba akerebuya ase asino mwakora go sume ebinto parenta differences na ando kende kiare ngoro yari bari chache na naroje these young people mbakorete damages yebinto barendete basaliti duka basaliti binto basaliti chipara kiara magendo robuna yitwa kore iruntu tageti nande to chake go sali nande to maikoro na nyuma nande to chake koligi na ngogo chaka to konya lakini rende mbabwate right yogo demonstrate no go to asitwa chira bo bena go to correct to akora kirege nto peacefully na amani kingo ngwa kerabuya aba youth jensiva Nyaribari chache na baba boda boss na washukuru ne gasine ngiya bakora mero bikiro achikobeka ne mono asogusira ebiyegwa byabasaye ebiyegwa byabasaye we ka nchene chi program le cyo konya young people yagara oroti mna young mna batoroka chensi abande bale gasinchiyo we ka torra na ki chi polytechnic sinchire now so that young people bakogenda baso polytechnics chi ilinde ba kera bono kilo monta go chakoli ko maybe usiga sinchi saini so betre ne robo kabanyene na kinkoro ne nyaka ronkora ali nyore young people bange bale into boda I appreciate kera ga sir never keep it busy they give them their bread abande bale biombe awo ba koina na chibesa chisa control ebintu bune bina bintagete ko emphasize on as far as our youth are concerned. Yes. Mheshimiwa kwa rukondera mange ane mono igoro yamagendero ase bunge Nyaribari chache kulende asiga kichabo nonto bwatu mubungo regeti na ene nto bwate miaka ebere tika tutreka sobo choli ebore obonene nanga nikomanya koru asensemo ya kwa temire osekwirige tambo kerekende gyonsi yoko muikiro mubunge oligeti nabo yiko kumo semia ane mono amagendera bwende dokoro na endenga tumanyangu ikorengane past entege tangani ndakwana se ase riswali dia oligia ti itangani kapsa tganda make clear bana tinche tiga go se ko korama go se ko insult yonde ni njeno monto manne na ndi nisigete authority na mbunge wangu ni namheshimu lakini lenda kolida saa kolide lakini ndi nande kana indwa toa tubwatere gabu na atemire komoligi chishu simbwate chinyinge tindi komonyora so karwa tamire ko moligi nyatali gotoka okweba choko esi kwanyole simie wako ntali kubwata o asti meeting wata mako ko approach o access wa push wa we ondetali ko moikera so lende bona lende we kangenda ni nchenta bebuna ondali ko moikera ngo cha ko give up we Nyaribari chache gendera n'abantu banyaribari chache chi project kiro wikatokole wikamagendera agendere n'umuntu urakonya abantu banyaribari chache bona bunerega honorable Bill Nyamongo nero urakonya abantu banyaribari chache right ere bujake kima asense amende nangani kumanyanga ekirenge kegyo kwamerelia ekerogeke abantu mbaroko nyoranga nabana siasa babwate yani ngane yaro etime yabo nane mbaroko nyoranga nabana inchi bakomote inga tuachandikira tokonye ntamanyenga ensemo yao ningi gego subuma anemono asu kwamerelia ekerogeke kibubunge bonyaribari chache ekerogeke tali buna ninche ingokeligine chingoro buna abantu baraise kukagera abantu banga approach koru chiwode hawa chia Nyaribari chache na abantu ba Ibeno abantu ba Kyogoro abantu babo baracho abantu ba Kisi Central Birongo abantu banga approach so nanye engakintambe na abatebere buna nateba tuganda alengarali lakini ndo jamono tutwaliti miaka ebere 2027 yataraika lakini arana tigancha ase TV ya NDC TV ase show yao mbate bibunaiga ndo kalimu ali pomboli na nchiranira bono I'm going ahead. All right. Yeah. Ere hujakima askolendo maite obora imbuli go chake karo montacho lirukoba omubunge obora ini go chaka no ena sori inkyo enda tokora ase chinga kichapona no mono sugusira amenye borogongo ruliro Nyaribari chache bose ana mono inkyo enda tokora chinga kichapona ase Nyaribari chache bona yarende toro chibuna na kweresa
bono igangenderete gweta ng'ora looking at chi problems chiro. So utachitwete ng'ora umanye the problems, then you are not going to have solutions. Know the problems. From those problems, you might develop solutions. So what I'm doing now, we're talking around all problems in each bird. If you have Antovane, Banyadivali, church ever needed, what's the problem? Nayamagan Rally, Nayamagan Ratali, Nayamagan Rasalikire. So that's what I'm doing. I am moving quietly, talking to people, and Corona over Konga Ibobert. Ngora Bintona, I lighted on Chipara. What are even tonight? I highlighted on education, electricity, health, now farming. Even the viewers, Abandon Kuana and Abanto, and another concerns Jabo, frustrations Jabo, Abandi Bagatani to Kiretego. And Jembatai, Yoko Barangeti, Ayevisi, Yoko Machere Kali. Manyabna, Omonto, Owotako, Menyarival Charge, no, a bill, Honorable Bill Yamongo, Ngo Chandeme. Egasingo korande wasoliteliao. Alright, ere buja kigima asense moyende mtoto koranga abasa bakorobekana abasa bekegolikiria jensi kubatkana ngano muswada ulia bwechibesa yobete ko kwirira chi ebango koba ehigoro mono tumanyango kwari ko mubunge ayengi kwari gocha kore gorengane ngocha kwakera kwari ngo muswada uli ekura bosina ende tumanyango ngi kwari gocha kora ane mono asu muswada uli wa financial billionaire go vote no. Yes. Asiki kiagera abantu bono blerega abantu banyari bali chache kusi andons bakanire taxes chinyingi na taxes na bese chindro chas chigochi yato taka wakana taxes okana nyagitari mali yokatai taxes paranchiyo so chibese chaga na maybe towards corruption. Yeah, so I will vote no. Abantu baitomba bwente barakora services asibes chirororo chiba spend properly. You had a problem that we numbers today nchiro but the money is not spent mnechitakeire. Yes. Ensemu yende ni matenga nyali bali chache ntubwate abalemi mero berikiyo bwata na mono asogusira abalemi no eno gwetera asogweti miswada asibunge pas iyo ne swali digia tubwata abalemi becha ninga matenga nyali bacha mu bwate bado chi factory nchiroro kwerende nyore chikawa nchiro coffee lakini rende bono entonkeli na itutagete to 20 courage abalemi aba so that banyora returning ya so egento ge wape ni gai ko nyora na kichika chichae yo sinye toka bana ni chai na kiego chikoni ku ni bono kanya na middleman imbaro bago so that chikatel sinchiro exactly kwanyora na chikatel se chichire middleman na bakanyora chibasi inge ko bwa umulemi uli uwagete hadi se chai yayi na in future ando chebuna nyali bali chache kubwa kana muna nata de chinse chesko iganta gete binte binga bigu produce kwa nyali bali chache to time ko kolega asia value added to the produce cheito to add value to these things to ni endo kere produce koru nyali bali wasikoru kisi libagalio ko send our raw materials to somebody which go produce what abana raw negative inte. Yeah. Alright, ere buyakima. Kogo chor ko murai ni matenga toriyo chokora emero beri bosemeri me aibieka. Njira kyora chikubwatera nabara ikwene kinga kwa bero kerania abokoliria sibunge yao. Yes. Abo ika neli swali ligi yakiagara to ko bayibe ko be onyare bakoraga sinde yose. Rege nteke tangana nago tebi ninsigeta abara ibande ninsigeta leaders chinde. Ni sigeto mo governor usinye toko sika mo governor sikekero go kiaye nyeno mo MC sikekero ge kikyo mo MC nyeno mo MP sikekero ge kikyo so ekarongo jigo ko kolega asia yons you have to work with the sitting government you have to work with your governor you have to work with the MCA so that mo work as a team that's when you will be successful in any development that the kolenta akino chota kabana na be ko to konyara. So I'm ready to work with Governor Yakisi. I'm ready to work with the MCS once in the valley within Nyarivari Church, and I'm ready to work with the national government so that we can bring development to Abantova Kisi
especially nyari bachache. Right, erebuja kimu mwanchumure Ndizi TV na nakawata binga agenda usangane tutera somtanda ito of Facebook and Ndizi TV News, digital YouTube and Ndizi TV News, mtandao ito www.ndizitv.net, namba ito SMS 0791928834. Ndo chenga Eric Osoro kuruke umburi taro niko ndani Papa Antivirus Mbegete Honorable Nyamongo, I wish you all the best. Ndo chenga Michael Nyakundi komo kurugeteri mbaka chinsa isato chiabono mambi na Janet Kangina yadeko tubuati kurua asenseme elia ya nyaura utangano ali miyomorobelio mbaka omweli omwanchumwele Ndizi TV sangana into senchero mtandao ito www.ndizitv.net sangana into asemambi ya abono tumanyinga inetu kuwa tumurubili wensakia emambi ya abono sangani to kanangalio senchira ya abene asanto sanga nomogeni ito yore omweshimiwa Bill Nyamongo oyore nekerengage ochukwamiria ekirogo kiria kyobunge bulia wanyalibali chache asabero sangana into amange nawe kumulikira ayandrete ime yense yeito ya Kenya anemono ase orogongo oro rwa gusi ime yorogongo rwa gusi ntubwate tochi ase chiro elia ya keumbu chiro elia keumbu ne chiro ere enene kigima imanyire ime yorogongo rwa gusi keumbu anemono kuwatikananga na matoke nkiora byo kora anemono aso usira bali mibali ba matoke Echire elia keumbu ere is a very important in the market. They went to have organized. Baga chirua se wasichi shed yas ba koneli amatoka tal matokoka emesinero kon were message avocado and so on. So na abanta babons na tuwala tabana na ite tegochi mabu keumbu and so forth na rochi paranchiro chiwenda koros especially chijochucha amashindani mana sichi avocado chichi korokoru semesi elie kamete samatoka alia kamete litangalo kachipare chichi chirosu naekarobi ngevi kirali echire lwe kebe more organized bapangwe boronge baroselwe market esbako asbago ikaransa bantango nyore bara umugaso igoro. It's dangerous as chigali chigo yetagali abangina bago tips kali amatoke emesi so umupango abensali so that abantu babe able kon chi produce chiabalende peacefully without putting their lives in danger. Yes. Right, yaki makrende kero kulianga epara ikorua ase omochobo songo wika keroka konyoranga epare ye nigere nyerere kigima naende epare nere utumekwa nabanta bangi kurua ase orogongoruliro Nairobi abantu bangi bakuru Nairobi nkeroka bagwetira timadi merobiri cyobo atane mono ase pare epare liko nyana nyarengere timadi gose kwaru sirende kya severengere biane ile pare ri na benchande tena bonyarengere sana osuguma a national government enyaro muna yaro su senkoro migori go chaiga to carriage have expanded. Yeah, that's one of the first roads as a usi we care us one na ne bwati chikona chinyinge pare linde nyo inche na bo it would be one of my projects yogo jisuma ndo ne pare li I have expanded so that avoid accidents for on that road kiagerere enyerere and so forth. So it's something I'm planning to look at. Karibu as an individual like as an MP na ngosukume national government rone parili have expanded. Yes. Ansemu yende nara ndrete ase NC cho Kenya mangana na manga ndate miensi cho Kenya tuchakere ase ensemeria yomugiro bwaborokia aboroki mbaligeti kugenda somugiro ndubwate nat babete banga barabu babera kurusa somugiro yu kulende ensemeria kupeta tenga skulu che secondary aboroke skulu che secondary ngobara bakugenda somugiro nkyora bukwanera igoro yenganeye anemono igoro yomogomo ibwabali bwabali education na hata ikuru litangani ngendo kere close to enkorayane na nginta litandro na bana mpambaira ne skulu gabana basome na ege ntondo chena abali bako negotiate totebe commission ya balimu tige negotiate ne union ya balimu come to a peaceful solution so that abana mba waste time choko in the school abana was report schools
lero na ne wiki on time so that mba interrupted their education akini inkopongesa abarimu gasiningi yabagokora na abarimu abamba bwene tende na barabu bae wengeli ngiya so that na baraba motivated gusomia bana. Having said that, TSRende ne yaro na bibwene te ekoro ba ko negotiate ya ba negotiate rende at least na barabu ba reward these teachers so that they can be motivated go colleagues na gokonya bana. Ensemu yende ntubwate university amangana university abira koleta emechande menene anemono asaboro kiwa bali babaso as university as umwako yo bose umutienyi yo toyekoranga gwetera sumuruguri umuyo kurukunga new funding model abange ningo baba gotigwa isiko kuwatekananga nomo rubirio nkyo orabe gokorwa bose emiti serikali anemono gure new funding model. New funding model ni yabwate problem kiare korobacha getenyo kwa these young people instructions so baba icholichi form so that we indicate on these their family income with their parents income chi form chili we accurately so abantu bali no go icholitu so that nyara ba make them a lot of mistakes na any mistakes ye yono talibana bali go blame is because they were not trained on how to fill these forms on a mistake ye one ba make is affecting them that considered they can't be held by the government. They can't be funded by any university. So I think it should have been done better. But again, yo angaba by educated Tiavana Babnana Kivago to form which, but again, you establish what is the income of these parents Chiavana so that ever exact. So other than Nava you are punished. And this kind of punishment here it seems to be like life. Kero the children in the university, but they have a room with chumataka. There will be disparity. You're going to be rich now, Bagochakolendra. Abana going to remain at home. Yes. Right, nkwa mange nemono alengete amagendero ko tebanga igati yamakongto witera bunensi ya Kenya nobo kurumi wose corruption ayoro tinga lichibundire lieli anemono asokurwa ne bukurumi mensi ya Kenya. As a corruption yara we katoka ndara kwenye fight torala mna corruption to get rid of corruption kera without fighting this corruption which kwa mna ne hivyo ereinas we kato to fight kabisa excuse me toralena to fight corruption. Corruption is problem when as a Kenya na tali only iga Kisi County tali Nyaribali Chache tali it goes all the way to the top. So we can end to push for national government to a governor and so on to work with them to uproot this evil cruel society. Which go into our development. Yes. And it was Chaka. We blame Nantrag and Rantrak again together, but we got to what the networks be for national government, the president, a governor, na leaders of MPs and MCA to Torana to any fighter. You know, Target the Montamora fight I will. Yeah. Right, ensemu yende ntwaba tokoranga nigo ime yense ya icho ya Kenya umuraiwense Dr. William Ruto abakakwiriye tambo kirogyo koleta baraibonsi amo kaleta barayikurwa sensemi kwa media serikali abanda akabaibiro gase serikali nabo igo niendete gwakirenga ne chimko bikigima nkira kwandera nemono igore serikali yabagikorosi numuraiwense Inye ke kolento mulembe kero mulembe no tutagete asense ito ya Kenya inye ikina kikyaro kane ke kolento mulembe tigato kolego lakini inye to konyora buna mulembe to yoseke ye kubwate tigatante beiga ke kolento mulembe tigato gianchira ne inye ke kolento mulembe tuganye 2027 turusi government ye yororo to political government inya akini nyega ego depend ni government ya kumura bali na bana isi baranje nya moro je ningi yere mbiye ga ndreta ba kolre ga spia na mokonyana tatam if not lolo bona tukatinye rusi otonye vote out lakini ndio tukoira sheria sema kono yeito tukatema community government ikoro bisi miaka ya yetaraya. Yes.
aibu numumanyi bwa mangana akisiasa katabanga numumanyuri bwa mangana akisiasa na boigo amangana economy ngibwenda thoko sense ya Kenya elinde kwene kinga ngokora tuli amonchuri sense melia uchumi na boigo siasa cha Kenya. Asa mangana uchumi rende buna tuateba to chakira mangana taxation to kwa na igoro ya efficient way of collecting these taxes. Para to collecting these taxes na kichiba chigo tumeka. That's the bottom line. To ta collect igo na to collect chiba chingana na kichi nyinge na tena we are coming out different financial bills to chaka tax abantu nyaba se chintoligo direct to the right places will be wasting time. Yeah. So corruption na work hard towards doing the I think taxes are collected is enough. But katora na to channel chibesage. Jigo konyo mwananchi. I have no what the problem. All right. Ere bujakigima ase ensemwe to kumulikira ase amagendro na boigo siasa ingana yogo chani kigima ni igonga maigai wetani miaka 50 over 50 years. Miensi to Kenya imiorgo ngurwa gusi obotaka nigo bwenda te guchanda abantu ingi bwenda ko rwana mono aso serio obotaka ubu waberi bo guchanda abantu obotaka injira ya meyo serio obotaka na gotebirende na education ne equalize na ende nyo omuntu lense nyoro yori go education era talenta ase at the same level. So na boy goni government, a central government, ito ko national government. Ebu enta kalenta chi programs cho support rende abananchi tokebe nabondo kwara twa ba chake bintu bya polytechnics or training bintawa jobs inchirande yonse ra create jobs yonse na bego konya soko go fight over tako. Yes. All right. Nyaliba liturushinga ase oburai wense akemwara twara omuwaziri ntamaninga nchera kiora chukuruwanira abamenyi baho anemono kwene kinene nkonyora muri bitali ase serikali. Ase karogo so ase central government osoko so agali bunge turojina bono okonyora no mubunge onyari bali chache na arase government ine alibono abwente ko korwanira projects development ya nyari bali chache lakini okonyora nabandi bakogenda no bali government ine banya gotera lakini kene ngeyo bagokora saba abanyari bali kile korona so ira alinche egento nkora no kurwanira umunyari bali kende government so kutoka nde government ime every day nabanyari bali ngonya kurwanira ndo abanyari bali chache na ki development na ero ikenge gendrete roads inchiro electricity kirega ndo kyabanyari bali chache na bungu chikurwanira ngo so amabu. All right ndo chinga biro nigo benta kumnyoka kigima ase imambi ijabono kitojo okoro moroberi bwensa kya imambi ijabono ndigeti ngo kwali bagali abene obego usanga no mumenyi onyali bali motebinga ninke kiragerenga babe bago kwali bagali abene anemono asokoleta moncherio ase ebunge ejo kitojo okora simambi yabo. Okay. So asante sana ndugu mtangazaji na abategara libonsi na abantu banyari bali chache na abakere byase gasingi ya mugendera gukora naso ku maintain yo mulembe bas enkoboli libageli asemole namaskani ya manene mongeli bageli yokobo mubungo ino ninta yetumna na atebanda itukuligelia mangana chipara chonse chirenyari bali chache echichire chitararosu gochinda gochirwanira ndana cha rosirwe electricity society osabantu bali bataranyora sa communities electricity ni fight na electricity as a program yebacha kana last mile project ndore na kilomonta onyorire chinya gitari na chichibwata concern sana na ro maliogo na ro konyora abantu bakwana na nje mono maliogo tayo chinya gitari chiranda staffed nurses imbaisa ini doctors imbayo ebintu bune binagete ko cha make sure na sabantu banyari bali chache ebintu byonse na fixery so that they was cover buna ni no kurusia okunya ko bagachibesa okunya ko bago mochere
konya kubaga marangeti kitali gento tutageta sinyali bali chache na rende ningendera gukubarwanirira samangana a farming samangana chai coffee na bananas maize avocado echiku produce kwase asenyali bali chache na ndendora na central government koba ero gwoyo ne bituma byo gosimeka in time and otali waka na bese mote umpo sabira lakini ane mwanya orana emo kobori kuchibesa. Yes. Right, ere ujaki gimana ngo pali bali abene obego kwani abantu babiri batatu imambi abantu rachi gukora mu rubiro nsakya. Na bongo kwani rendo mu rubione Janet na bongo kwani ne my two daughters Stacy na Maria mukwani rende kuruga Sendisi TV na barabu mbashughulikana nje ko gonta yarisha barana na ikirega iga mapema na bongo bakwani having said that rende na aba young people banyari bachaje the agency na barabu ngo bakirabuya na kubatayina ntagenda ko lega siamu gendera gusukuma but remain peaceful. We have to bring changes. Umuntu ra wakina inu boronge bnanchana arolide na abantu barambolide Honorable Bill Nyamongo abakora ega siengia kamuranchi tigatubwatarane nyari bali chacha yamo kutoko bamu amagendera agoche. Bia mono mwishimia sikirana imyandizi TV. Ni matinga taliye ntunda iyo mwali wo chaga na nento betoko enda ukwarigani obego kumulikira boigo ayayara abega gutubuka kurwa sebungeria nyari bali chache ase obo agare mwanchumurelia Ondizi TV niko tobe tukusanga no mwishimiwa Bill Nyamongo kurwa ase bungeria nyari bali chache obero sangana inche amange ne mono ali alingete amagendro obera kwanera siasa tie bunge eyuna boigo kwanera igorekirenga kelia abwate ane mono asokoleta amunchulio ase bunge elia ya nyari bali chache ni maite kwa bero ko ligirelia na boigo sanga na intino kuliria mange ane mono ayura ba konya ane mono kone kinga go kubeka uamuzi ndio nsi kubwatikana nga nobocholi uko bwatire ngoro kwa job maangi no ba kwende kinga chibicha na mali yabero wikira asenchira wikira nere Abigail Nyancha matinde kumwega Frida Kirubo itoto kuchaka nere wikira ase abaga kongali wali abene kusangana mugane ito ase imambi ya abono ase mwancho Ondizi TV na abaga nerimwe mu gutwara ogurelia obya ime ya Ondizi TV na bubonsu bumuguse. Ondizi TV, ubwansu bw'omugusi.